Bonswar e byenveni pour swiv nouvel pour sa dernyen zour Zilyet. Nou konmans bilten avek bann gran tit. Komisyon Eleksyon in konfirmen ki eleksyon prezidansyel pou fer ansanm avek eleksyon Lasanble Nasyonal. In annan reaksyon miks swivan lanons Prezidan Danny Faure pour fer sa de eleksyon ansanm, ki fer ki Lasanble pou disout avan son manda i fini. Serten parti politik i siport sa desizyon e i annan ki pa an faver. Speaker Lasanble in dir ki travay pou kontinyen semenn prosenn avan ki Lasanble i disout e i swete konplet serten travay kle ki ti deza lo latab. I neseser pour reouver airport pour relans lendistri touris e aktivite ekonomik. Sa i en deklarasyon Prezidan Faure la ki bann premye vol komersyal pour pasaze i rekomanse apartir demen, le 1er Out. E premye vol komersyal pour bann pasaze ariv lo la demen i en vol Emirates. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal in ozordi ekout bann dernyen temwen an piblik. Aprezan al lo bann detay. Komisyon Eleksyon in konfirmen ki eleksyon prezidansyel pou fer ansanm avek eleksyon Lasanble Nasyonal. In dir sa apre son rankont ki in fer ozordi. Komisyon Eleksyon in dir dan en kominike lapres ki i pou donn plis detay o size eleksyon apre ki Lasanble Nasyonal i dizoud semenn prosenn. E anliny avek sa bann nouvo devlopman, Komisyon Eleksyon in ankor enn fwa lans lapel pour dimoun ki kalifye pour vote pour anrezistre o pli vit posib, akoz rezis voter pou fermen enn fwa ki dat eleksyon i anonse dan Gazet Ofisyel. Dirizan One Seychelles in byen akey lanons Prezidan Faure ki eleksyon Lasanble Nasyonal i fer ansanm avek eleksyon prezidansyel pli tar sa lannen. Msye Alain St Ange in osi dir ki ti son swe ki eleksyon konsey distrik osi i fer ansanm. Sa pour minimiz depans an vi sitiasyon ekonomik pei ki'n ganny ravaze par COVID-19. Pour One Seychelles, i annan de trwa semenn pase, nou ti fer en lapel avek Sesel ki nou pei pe pas dan en moman difisil avek COVID-19, kot Seselwa ki pe trimouse, i war zot pe bezwen ser sang, me anmenmtan nou war ki nou pei ant ozordi e milye lannen prosenn, nou pou annan trwa eleksyon enn lo lot. Se sa ki nou ti fer, konman en parti politik, demande ki Sesel i konsidere fer tou le trwa eleksyon en sel kou. Ozordi nou kontan ki Prezidan Larepiblik in anonse ki i pe dizoud Lasanble e ki nou pou annan omwen de eleksyon dan enn. One Seychelles i ankor krwar ki nou devret fer tou le trwa eleksyon en sel kou, akoz si i pe kout nou ant 15 a 20 milyon roupi par eleksyon, pour en dezyenm eleksyon an Zanvye, akoz Prezidan ki'n dir ek Lasanble Nasyonal, mon pou fer eleksyon Regional Council an Zanvye. I ti devret, yer swar, enn fwa pour tou, met en lafen avek bann eleksyon e fer tou le trwa la an Oktob. Eski ou'n pare pour sa eleksyon ki pe vini, ou pe debout konman kandida prezidansyel ou parti, e osi i annan eleksyon Lasanble Nasyonal, kot i annan bann distrik kot zot pou bezwen met kandida, eski zot in pare? Nou, nou ti'n deza met pre nou bann kandida pour Lasanble Nasyonal, akoz se zot ki travay avek nou dan distrik. Alor, nou deza nou annan en apersi kler lekel nou bann kandida for ki pou dan eleksyon Lasanble Nasyonal, me nou menm pare avek nou lalis pour eleksyon rezyonal, si an ka zot vin fer sa. Konman en parti politik, i esansyel ki ou toultan pare ler souflet i soufle. LDS i krwar ki Prezidan in mal konseye pour fer tou le de eleksyon ansanm e dizoud Lasanble Nasyonal, e i dir ki i pe met politik avan pei. Roger Mancienne i dir ki a sa moman kot pei pe al fer fas avek COVID-19, i en gran risk ki Lasanble pa pou pe fonksyonnen an ka ki annan nesesite pour pas lalwa irzan. Nou, nou pare pour fer fas avek tou le de eleksyon, eleksyon prezidansyel e eleksyon Lasanble, anmenmtan. Selman, nou, lo kote LDS, nou konsider ki sa desizyon Prezidan Faure pour disoud Lasanble i enn ki'n ganny mal avize e i met politik par lao lentere nasyonal. Lartik 110 nou Konstitisyon i donn en Prezidan pouvwar pour li disoud Lasanble si sa i dan lentere nasyonal. Be dan bann sirkonstans ki nou ladan konmela, i nou lopinyon ki sa disolisyon i pa servi lentere nasyonal. Lasanble i annan ankor en an plis dan son manda. E sa se en manda ki lepep Seselwa in donn li pour sa term 5 an. Donk, e i pe mars tre byen. En disolisyon alors i inyor lavolonte lepep Seselwa ki'n vote pour sa Lasanble la. Pandan en letan kot nou pe fer fas avek kriz COVID-19, i en risk pour disoud Lasanble. Akoz letan Lasanble pa pe fonksyonnen, i napa sa posibilite pour li, pour pei deal avek lalwa oubyen lezislasyon ki kapab arive dan en ka irzan. Disolisyon, dan nou lopinyon, i redwir kapasite pei pour li kapab fer fas avek en ka irzan si i arive. Prezidan in zistifye sa desizyon lo labaz kou. E in dir fer sa de eleksyon ansanm i redwir kou. Me sa i pa en rezon ki konvenkan. Toulede eleksyon i pou annan son kou. E fer li ansanm ou fer li separe, diferans dan kou i vin tre pe. Nou pou bezwen fer fas avek sa kou eleksyon. E la, en keksoz ki'n fer, en lenplikasyon, se ki tou sa bann kou eleksyon pe ganny mete dan Bidze sa lannen, dan en letan kot gouvernman i vreman anba presyon kote finans. I annan en kantite demann, i annan en kantite lirzans pour deal avek, tandis ki i ti'n posib pour met en parti sa depans lannen prosenn dan en letan kot nou espere lekonomi ti'n konmans reouver, gouvernman ti'n etabli en finans en pe pli solid. Par kont, sa desizyon i klerman an kontradiksyon avek deklarasyon Prezidan lo son dezir pour annan linite nasyonal. Sa ti en loportinite pour li vreman azir dapre lespri linite nasyonal e fer konsiltasyon e konsider tou bann lenplikasyon sa desizyon, olye fer desizyon vit ki pa dan lentere nasyonal. En konsern se ki nou annan en nouvo Komisyon Elektoral avek nouvo dimoun, en nouvo tim, e zot pe ganny en gro louvraz pour zot met an plas en prosedir eleksyon an ord. Parey ou konnen, i annan serten metod, serten prosedir ki'n sanze, e tousala i demann readapte, e i demann reorganize, e pour ganny resours ki neseser pour fer sa eleksyon. Ler prezan ou pe met toulede eleksyon ansanm, ou pe met en gro fardo lo Komisyon Elektoral. Dirizan parti United Seychelles, Vincent Meriton, in dir ki son parti i an faver lanons ki Prezidan Faure in fer pour fer eleksyon prezidansyel ansanm avek eleksyon parlmanter. Ler i ti pe koz avek medya kot biro sa parti apremidi, i ti dir ki i annan preparasyon ki'n fer lo nouvo distrik an preparasyon pour sa de eleksyon, me lanons Prezidan Faure i reflekte lirzans ekonomik ki pei i ladan. Lirzans di moman, sitiasyon ekonomik ki nou ladan, sa kantite keksoz ki enserten, bann prognosis ki bann ekonom pe dir nou, ki bann lorganizasyon enternasyonal pe dir nou ki lekonomi kapab repran selman apre 5 an, nou war ki sa desizyon ki'n ganny pran, desizyon ki Prezidan Larepiblik in pran, i reflekte sa lirzans e nesesite pour nou fer sa de eleksyon ansanm, tir sa met deryer nou e gard nou konsantrasyon lo rebatir lekonomi, anmenn pei ansanm e anmenn tou dimoun ansanm, parey Prezidan pe koz lo la. Eski parti US in pare pour sa de eleksyon? Zanmen en parti politik in toultan pare antyerman, konpletman pour en eleksyon. Me i annan travay de baz, i annan fondasyon travay ki'n konmanse dan bann distrik, parey mon dir ou. E sa travay ki nou'n konmanse, i a permet nou pran sa eleksyon adisyonnel e bann travay adisyonnel e kapab delivre dan sa dele letan 3 mwan ki nou'n gannyen pour fer sir ki enn, lepep i ganny loportinite pour li swazir en prezidan avek en Lasanble Nasyonal ki pou kapab konplemante kanmarad, fer marse sa progranm gouvernman dan en dele letan tre difisil ki nou bezwen koste pour Sesel, pour nou kapab fer sir nou sorti dan sitiasyon ekonomik difisil ki nou ladan. Ou pe fer referans avek sitiasyon ekonomik difisil ki pei ladan, e Prezidan in dir, e osi ou'n mansyonnen ki sa de eleksyon ansanm pou sey redwir depans, me toutfwa, i annan en lot eleksyon ki Prezidan pa'n pronons son lekor lo la, sa i eleksyon konsey distrik ki pou fer lannen prosenn. Eleksyon i form parti enportan dan nou demokrasi. Mon krwar lirzans di moman i nesesit ki nou fer sa eleksyon prezidansyel avek eleksyon Lasanble Nasyonal, tout an gardan nou langazman pour fer eleksyon konsey distrik, ki ede osi konman en lot lenstans nivo demokrasi dan pei. Annou fer sa de ansanm, apre nou ava gete ofir e anmezir ki nou devlope, ofir e anmezir ki lekonomi i repran son lelan, nou kapab osi adres sa lot eleksyon ki osi enportan dan devlopman nou pei. Eski pour eleksyon parlmanter, zot in fini idantifye zot bann dimoun ki pou debout? Petet. Non, nou pa ankor fini idantifye bann kandida, me deza sa wikenn la, i annan bann travay ki pe finalize pour nou kapab ganny tou nou bann kandida anlinyen e fer bann travay preparasyon. Me sa pa vedir ki, parey mon'n dir taler, travay koz avek dimoun in deza konmanse lo nivo distrik. Wi, i annan sa kestyon kandida ki nou bezwen finalize dan tre pe de tan la. Speaker Lasanble Nasyonal in dir ki Lasanble pou kontinyen zwenn semenn prosenn avan ki dizourd Vandredi le 7 Out. Speaker Nicholas Prea in dir ki bann manm a deside si zot pou kontinyen zot travay dapre order paper ki'n fini prepare, oubyen si zot pou diskit lezot size enportan ki zot ti a kontan konplete avan ki sa sizyenm Lasanble i dizourd. Mon'n osi sirprann en pti pe, akoz nou konnen oparavan i ti'n anons eleksyon prezidansyel, me byensir ler ou ekout en pti pe son bann parol, son lobzektif and all that, ler ou pran an kont sitiasyon pei and all that, konman prezidan pei, mon krwar i annan tou drwa pour li fer sa. Lo nou kote Lasanble, nou ti'n deza progranm travay de sitting pour semenn prosenn, me i annan lezot travay, i annan bann amannman, par egzanp, pour political parties, i annan amannman pour lo lalwa eleksyon li menm, e i annan bann amannman konstitisyonnel. Si le de parti i annan konsansis ki nou go ahead, nou sit next week, nou pou kontinyen. Nou ti'n deza fer sorti en order paper pour next week, me la biznes i pran en lot lanpler, se nou bezwen regard priyorite kwa ki nou pou fer. Amannman lo lalwa eleksyon, i pou fer ki eleksyon pou diriz, i annan serten amannman ki i pa pou parey dernyen eleksyon 2015, 2016, e sa osi tou pou enpakte lo sa lamannman lo pour parti politik. Me i annan bann lamannman konstitisyonnel osi tou ki ti a kontan, ki gouvernman ti a kontan nou pran, sa osi tou i ava ganny pran an konsiderasyon. En keksoz ki mon pe swete, en travay ki nou'n envestir bokou ladan, se kod sivil. Kod sivil nou'n ariv en pwen kot i reste zis pour nou pran bann dernyen lamannman e apre fer third reading. Me ankor, tou i pou depan lo si i annan en konsansis ant le de parti. Me si zot pa arive konplet sa? Mon krwar nou kapab konplet. Akoz nou pou bezwen travay pour nou konplete, e si fodre nou al ziska tar dan lannwit, nou ava fer li. Mon lentansyon, mon pe menm met devan zot, si fodre nou sit depi Lendi, savedir nou annan nou Lendi, Mardi, Merkredi, Zedi. Zedi menm ki Official Gazette i sorti, se selman Vandredi ki Lasanble i dizourd. So nou annan nou sa 4 zour, e parey mon pe dir, ler osi tou nou kapab pous ler ziska pli tar, avek en bi ki nou kapab fini sa travay. Ou konnen ki toulezan, epi dan sa menm letan la, i annan bidze nasyonal ki prezante dan Lasanble, avek en Lasanble ki'n disoud, ki pou arive? Bidze i en konponan vreman enportan pour pei, pour fonksyon en pei, tou bann departman, bann minister and so on. E definitivman, i pou ale. Eleksyon i pou fer dapre dat ki'n prevwar, ver lafen Oktob, le 24 Oktob, e i annan ase letan pour nouvo cohort, setyenm Lasanble, pour sermante e apre konmans travay. Bon, labitid nou ganny bidze ver lafen Oktob e bann travay deliberasyon i konmans an Novanm, me menm si setyenm Lasanble i ava sermante dan konmansman Novanm, dizon, oubyen milye Novanm, i annan ase letan pour nou vwar en bidze ziska Desanm. Akoz ankor Konstitisyon i stipulate ki menm deba bidze nou kapab ale ziska boner dan son lannen answit. E dirizan lopozisyon dan Lasanble in dir ki desizyon Prezidan Faure pour dizoud Lasanble pa respekte desizyon lepep ki'n vote pour met sa Lasanble la ki son manda pa ankor fini. Wavel Ramkalawan i dir ki son desizyon i pour son gen politik. Mon kontan letan bann dimoun i dir zot respekte bann lenstitisyon. E tanzantan nou tann Msye Faure dir sa. Be mon trouv li en pe drol ki an 2016, lepep Seselwa ti etabli sa lenstitisyon sizyenm Lasanble. Se ti desizyon lepep Seselwa pour met sa Lasanble pour en peryod 5 an. Alor la, souden, lavolonte lepep Seselwa i ganny kase pour bann rezon ki, me ki son konsekans? I annan enn de konsekans vizavi Lasanble Nasyonal. Par egzanp, mon kapab dir avek ou ki la letan nou pe koze, i annan en lalwa ki nou'n fek gannyen bomaten, ki annan bann lamannman konstitisyonnel. E sa byensir fodre Lasanble ki pase. I osi annan lalwa pour amannman dan lalwa eleksyon e apre dan rezistrasyon bann parti politik. Sa, nou pa ankor ni menm resevwar. Me selman nou aprann ki pou dir i lo semen pour li vin isi. So deza la, montre ou pou dir i annan de lalwa ki nou sipoze tay avek prezan semenn prosenn. I osi annan Civil Code. Nou'n fer en gran travay lo Civil Code, e sa in ganny dir ki i en lalwa enportan, i en travay enportan, parski mazin ou, nou'n menm annan profeser sorti New Zealand ki'n vini pour nou fer sa travay. Mwan, mon ava dir ki mwan, pour mwan, lo kote Lasanble, OK, mon napa problenm avek al dan eleksyon. Mon'n partisip dan serten eleksyon. Me selman mon problenm se, ti'n devret annan en konsiltasyon. Olye zis enform Speaker ki pou dir i annan lentansyon disoud Lasanble, i ti'n kapab annan sa de sef de lenstitisyon, de brans gouvernman, ti'n devret kapab asize koze pour regarde, be, Lasanble Nasyonal, ki travay enportan ki annan pour fer. I ti'n kapab disoud Lasanble pli tar si i anvi. Prezidan in dir ki i pe pran sa, in pran sa desizyon dan lentere pei. Petet i ti pou kout bokou plis si zot fer sa de eleksyon separe. Well, be, ankor enn fwa, mon pa ganny konpran vreman konmsi sa bann deklarasyon. 93, apre ki nou ti adopte Konstitisyon an Zen. An Zilyet, toulede eleksyon ti fer ansanm. An 98, Mars 98, toulede eleksyon ti fer ansanm. E apre sa, se parti ki o pouvwar, parski depi sa letan, in annan en sel parti o pouvwar. E se zot menm zot ki ti deside pour separ sa de eleksyon. Alor, se ki mon pou dir, ki letan zot in fer li, letan mon konpar parol Msye Faure ozordi, ki sa pa ti ganny fer dan lentere nasyonal. Petet lakoz nou dan en kriz ekonomik, an vi sitiasyon COVID, petet pei napa ase larzan. Msye Faure in anonse ki pou dir, in fini anons dat eleksyon konsey distrik. I kout larzan sa. Mon konklizyon se, Msye Faure in deside pour li disoud Lasanble, pour li fer eleksyon, parski dan son rezonnman, sa i pou anmenn li en benefis politik. Se tou. Manm proporsyonnel pour United Seychelles dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, in dir ki menm si Lasanble pou dizoud, sa pa pou afekte travay Lasanble konman en lenstitisyon konstitisyonnel. In dir ki deba ki Lasanble Nasyonal in konmanse lo bann prozedlwa pa pou ganny afekte e bann lezot travay ava kontinyen enn fwa ki en lot Lasanble i an plas. Mon krwar nou bezwen regard sa ki Konstitisyon i prevwar. Konstitisyon i prevwar ki Lasanble i annan en kontinite dan son travay. Me ler ou koz sa bann prozedlwa ki devan Lasanble ozordi, Assembly Business Committee in zwenn, e in priyoritiz travay ki reste pour Lasanble fer, e sa bann prozedlwa, lamazorite zot pe pas devan Lasanble. Sa gouvernman ki pou vini apre, oubyen sa Lasanble ki pou vini apre, i pou annan en kalandriye lezislatif, e bann lezot prozedlwa ki pa ankor ganny gazete, i ava ganny pran par sa lot Lasanble. Alor, i annan en kad ki'n ganny etabli pour fer travay lezislasyon atraver Konstitisyon. E lot kestyon ki mon ti a kontan demann ou, se ki dan lepase, in annan de eleksyon, kot eleksyon prezidansyel e prezidan lezislatif in fer ansanm. Apre lezot eleksyon ki'n swiv, in napa, sakenn in fer pour zot separe. E la nou vwar ki menm keksoz pe al arive. Ou dan ou lopinyon, konman en parlmanter eksperyanse, ki ou mazinen lo sa lanons? Well, sa size i en size vreman enportan, akoz sak prezidan ki'n pran sa desizyon, sa desizyon in ganny pran dan sa konteks. E la ozordi nou bezwen regard sa desizyon ki'n ganny pran dan konteks ki nou ladan. Nou dan en sitiasyon serye kot sa pandemik COVID-19 pe annan en lenpak enorm lo nou lekonomi. E nou bezwen fer tou fason pour nou kapab met tou bann konsiderasyon politik de kote e pour nou kapab konmans travay. E la mon krwar se ki lannen prosenn nou focus i ava lo travay pour rebati pei e avans pei pli devan. E sa ki enportan ankor pour nou met an perspektiv, se ki i annan en lirzans finansyel pour nou tackle sa bann keksoz la e anmenn si ou le lannen prosenn en eleman kot Seselwa i kapab koste ansanm pour travay pour bati pei. E se sa ki enportan. Nou'n osi kontakte dirizan Lalyans Seselwa, Msye Patrick Pillay, pour nou ganny son reaksyon, me nou pa'n reisi ganny li. SBC in osi kontakte Ombudsman, me Madanm Nicole Tirant-Gérardy in donn son reaksyon dan en kominike. Ombudsman i dir ki desizyon pour dizoud Lasanble Nasyonal e fer toulede eleksyon ansanm i pli bon pour pei, kot i a kapab servi son resours ki limite o maksimonm. I dir i evidan ki sa ti lentansyon bann manm Komisyon Konstitisyonnel letan ki zot ti pe drafte nouvo Konstitisyon, se te pandan eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal regilye tou le 5 an. E sa ti leka pour eleksyon ki ti fer an 1993 e 1998. I azoute ki sa fason fer i devret toultan, me pa zis pandan pandemi COVID-19. Madanm Tirant-Gérardy i krwar ki en nenport demokrasi i bezwen stabilite politik pour grandi e ki en konponan enportan sa stabilite se annan en kalandriye avek bann dat kan eleksyon i fer. Sa i dir i permet bann lenstitisyon e osi sitwayen serten peryod letan pour met zot diferans politik de kote e konsantre lo travay pli serye olye ki lo alert konmkwa ki kapab annan eleksyon nenport moman. Madanm Tirant-Gérardy i dir ki anliny avek son manda, Lofis Ombudsman pou lo alert pandan sa peryod eleksyon pour resevwar konplent ki dimoun i kapab annan kot zot drwa pe ganny vyole oubyen serten lenzistis. E nou'n osi demann dimoun zot pwennvi lo lanons ki eleksyon prezidansyel e eleksyon pour Lasanble Nasyonal i fer menm zour. Nou'n apros bokou dimoun, me zis sa enn de ki'n aksepte pour partaz zot lopinyon. Mwan mon war toulede pe fer ansanm. Pour mwan mon war li normal. Akoz ler ou pe gete, nou pou bezwen rod ankor en lot bidze pour lannen prosenn, pour dezyenm eleksyon ankor. Plito sa de eleksyon i fer, i fini. Pour mwan, i pli bon en sel depans, sa ki gannyen i pran pouvwar, en sel zafer, napa de, en Lasanble pe diriz en mannyer, Prezidan pe diriz lot fason, i vin en konfli. E mwan, mon krwar pour dir en desizyon eleksyon toulede ansanm i pli bon, i pli ekonomize. Pour Sesel, depans i annan, be sa ta gaspiyaz ki annan dan gouvernman oli, ki zot in fer gaspiyaz? En eta, ou war labank laba pe koup en bout, pe tir en bout, gaspiyaz, mon frer. Sesel napa, sa bann boug pa care pour gaspiyaz, pour gaspiyaz larzan. Eleksyon gaspiyaz la ozordi, pour mwan i pa zistifye. Mon krwar i ok fer ansanm. I ava save pei en pe larzan, vi ki toulede pou fer ansanm. So, nou ava kapab ganny en pti pe larzan, mon krwar. Kapab fer en pti savings, mon krwar. Dan plas fer de, ou fer enn, en sel. Avek sitiasyon COVID ki annan la, mon ti krwar, mon krwar ki eleksyon devret fer lannen prosenn. Ti a pli bon. Mwan si osi ti pour manda pour prezidan, zot pa ti pou dakor si anvoy li en an avan. Me prezan si pour eleksyon Lasanble, i pli bon si zot fini zot manda, apre zot a kontinyen, ta fer eleksyon pour lot manda. E i a save en pe larzan, ou war. I koute pour fer en eleksyon. Me ler ou fer toulede, en sel fini. I mwens depans, non? Si pou fer ansanm, tenny fwa ki gannyen, gannyen, ou konpran mwan? Mon krwar tou dimoun osi pe eksite, ou war, dan leksitasyon. E wi, mon krwar i en bon keksoz. Nou fer li osi, tou dan bann letan koumsa, ou konnen, keksoz pa tro fasil, ou war. Letan COVID fer keksoz, nou gete mannyer i ale, nou tou nou a benefisye dan en fason, ou war. Dan son diskour yer swar, Prezidan Danny Faure ti donn en bilan lo sitiasyon ekonomik pei depi ki sa pandemi COVID-19 in frap lemonn e Sesel pa'n ganny eparnye. In dir ki gouvernman in pran plizyer mezir lasante piblik pour sov lavi e lezot mezir pour redwir lenpak ekonomik lo endividi e osi biznes. Labank Santral in travay avek bann labank komersyal pour ki biznes ki an difikilte i annan akse avek finansman abordab e i annan an tou 1.2 bilyon roupi ki a ladispozisyon bann labank komersyal pour zot kapab asiste biznes. Gouvernman in ede akseler sa lasistans atraver en sistenm garanti. Pandan mwan Avril, Me, Zen, Zilyet sa lannen, gouvernman in pey plis ki 513 milyon roupi ki'n asiste travayer dan sekter prive. Malgre ki gouvernman in annan serten difikilte e retar, 16,299 travayer in kapab soutenir zot fanmir e onor zot bann loan e depans parey tou lezot dimoun. 513 milyon roupi i bokou pour nou pti lekonomi. Me mon fermeman krwar ki soulazman e dinyite nou pep napa pri tan ki nou mwayen i permet. Nou ti ranforsi lasistans sosyal pour soulaz bann dimoun dan sekter enformel. Par egzanp, 6 Zen 2019, nou ti asiste 2266 fanmir anba sa progranm. Sa lannen, pandan mwan Zen, nou vwar nou bezwen asiste 5399 fanmir. Prezidan Faure ti osi koz lo nesesite pour reouver erport enternasyonal pour vol komersyal pour pasaze. In eksplike ki in pran anviron 4 mwan pour sa pandemi COVID-19 paraliz lendistri touris e lekonomi pei, e ki bann lezot sekter lekonomi parey lapes, sekter finansyel e lezot pa pe kapab pour lemoman anmenn ase reveni pour ranplas sa ki pei ti pe gannyen avek lendistri touris. Alor i dir i neseser pour gradyelman reouver erport e bann vol komersyal avek pasaze ava rekomans vini. Avan COVID, nou lekonomi ti pe anmenn 3 milyon dolar par zour ki ti pe antre dan nou bann labank. Ladan, plis ki trwa kar ti sorti dan lendistri touris. Ozordi, nou lendistri touris i lo son zenou, e lakantite deviz ki ti pe anmennen in redwir preske konpletman. Sa i fer ki reveni total pei i mwens, deviz ki antre dan pei i mwens, e reveni ki gouvernman i anmase atraver taks i mwens. I neseser alor pour reouver nou lafrontyer, pour relans nou lendistri touris e permet plis aktivite ekonomik. Nou pa prodwi latizann, nou pa prodwi ase manze, nou pa prodwi karbiran, e san deviz ki antre dan pei, nou pa pou kapab aste tousala. Sa desizyon i pa'n enn fasil, me i enn ki neseser. E Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, in dir ki tou i annord e pare pour larive bann vol komersyal ki pe anmenn pasaze apartir demen bomaten. Premye ki pou arive demen i pou en vol Emirates. I annan bokou sanzman kot Erport Enternasyonal Pointe Larue depi ki COVID-19 in konmans propaze dan lemonn. Landrwa in ganny aranze pour permet dimoun gard lespas ant kanmarad. Pour bann dimoun ki pe ariv Sesel, zot tanperatir pou ganny teste e dan lasal arive, i annan en kwen pour travayer lasante fer tes lo pasaze. Dimoun osi ki pe kit pei, zot osi zot pou teste tanperatir avan ki zot fer formalite imigrasyon. Dan en rankont avek lapres, Sef Egzekitif Lotorite Lavyasyon Sivil, Gary Albert, in dir ki zot in fer plizyer sanzman avek bi minimiz risk ki COVID-19 i propaze. Kot departure enternasyonal e menm domestik, nou'n sanze e met an plas nouvo mezir ki bann drop-off, bann pasaze ki pe vin airport, zot pou bezwen fer zot drop-off kot domestik, olye landrwa labitid. E checking osi, ou kapab remarke ki nou'n double lespas, ouswa menm triple lespas pour checking, kot ou fer laliny pour checking. E nou pe ankouraz pasaze pour sorti direk e al anba pour pran zot transpor e al kot zot. Nou'n cancel sa set slot taxi ki ti drwat devan pour fer en koridor pour pasaze e manm piblik servi, e menm bann ki pe vin esper zot bann manm fanmir ou zanmi, etsetera. E sa i fer ki ede annan sa separasyon an prensip ant arrival avek departure. An zeneral, SCAA in pare pour reouver airport e akeyir en group 160 pasaze ki pou vini demen 6h40 bomaten abor vol Emirates. Toudmenm, i reste ankor en pe travay pour fer pour zot ganny en sistenm contact tracing ki efikas. Contact tracing parey dan bann lofis, sa i konplet sa. Parey kot head office, menm bann lezot biro, sa i pare. Manually, nou pe fer li. Akoz mon dir pa konplet, se akoz nou pe travay lo en fason ki mannyer nou kapab fer sa vin pli vit e pli efektiv an servan teknolozi. E osi ki mannyer nou kapab seye capture lamazorite dimoun ki vin airport. I pa posib akoz airport i gran, me sa nou pou kontinyen fer nou lobzervasyon. Si demen i annan en case pozitiv airport, i enportan ki nou kapab omwen konnen ki kantite dimoun ki ti la. Me nou osi nou annan nou bann sistenm kamera airport ki pe kouver lamazorite landrwa lo concourse. E sa nou pou kontinyen build up lo la. En lot sanzman, olye annan en dekalaz letan 30 minit ant bann avyon ki pe vini oubyen ki pe ale, pou annan en dekalaz 1 erdtan, e Msye Albert i dir ki sa a ed zot zer pli byen loperasyon. Pour le moman, napa bokou airlines ki'n confirm efektiv le 1er Out. Nou annan Emirates ki pe vini demen. Apre, nou annan Etihad pandan lasemenn, Ethiopian osi in konfirmen. E lezot pa ankor konfirmen. Air Seychelles, li pou konmans lafen Out. Me sa i donn nou deza sa lavantaz pour nou kordin sa bann slot, efektivman. Me anmezir ki trafik i ogmante, nou konnen vre, pandan i pou en kestyon konpetisyon e osi pou afekte sa airlines. Me so far, baze lo konsiltasyon ki nou'n fer, airline i pozitiv avek sa, akoz zot konpran akoz nou bezwen fer li. Antretan, SCAA i kontinyen ranforsi son kapasite pour travay avek piblik dan sa peryod COVID-19. E i dir ki zot pe fer sir ki zot pe respekte tou bann mezir e gidans Lotorite Lasante Piblik e bann rekomandasyon bann diferan lorganizasyon lavyasyon sivil enternasyonal. State Bank of Mauritius, SBM, pe ferm son biznes Sesel mwens ki en an apre ki i ti vin operasyonnel. Labank Santral in fini aprouv sa demann e labank SBM pa pe aksepte okenn nouvo biznes. Labank Santral in dir ki klotir sa labank pa pou annan en gran lenpak lo sekter banker. Louvertir State Bank of Mauritius, SBM, le 12 Out 2019, kot batiman Allied Plaza anvil, par Chairman SBM Holdings Limited, Lee Kwang Wing, ek Minis responsab pour Finans, Maurice Loustau-Lalanne, ti enn ki ti fer avek bokou lantouzyasm. Sa labank ti pe vin lo marse banker kot i ti pe vin ofer en meyer swa prodwi e servis pour son bann kliyan. Me apenn i ganny en an an egzistans, SBM in deside pour ferm son biznes Sesel. Pandan en konferans lapres, Labank Santral in dir ki propriyeter sa labank, SBM Holdings, in dir desizyon pour ferm son biznes isi i form parti en revizyon son stratezi, swivan en revi loperasyon e performans son biznes dan plizyer pei kot i annan en prezans, e anmenmtan ki in konsider lenpak ki pandemik COVID-19 i kapab annan. Ler in reget lanvironnman biznes e reget totalman bann diferan aktivite atraver son bann diferan antite, in panse pour dir larealite pour son antite Sesel, pour le moman, lanvironnman ekonomik pa ed li. So, pour protez bann depositors, in santi pour dir i plito i ferm son laport ki i reste la, konpare ek bann lezot labank ki'n la pli lontan, zot pli solid ki li. I plito protez bann depositors ki i met a risk bann depositors ki i pa kapab fer sa aktivite parey li i ti ava anvi. Lasosyasyon Labank Sesel i dir menm si sa labank in fermen, i pa pe annan en gran lenpak lo sistenm banker. Sa lasosyasyon i dir ansanm avek Labank Santral, zot pe travay pros avek sa labank pour fer sir ki lentere kliyan e piblik an zeneral i ganny prezerve. Sa ki nou asir tou bann depoziter ki sa labank i finansyerman solid e zot pou ganny rann tou zot larzan, me selman fodre zot swiv bann enstriksyon ki Labank Santral in donnen pour zot nobou retir zot larzan. Nou le osi asir piblik ki sa fermtir SBM napa okenn lefe lo okenn labank, akoz zot la depi lontan, zot solid, e zot pran tou bann mezir neseser pour overcome bann defi ki COVID in prezante. Labank SBM i pe anploy trwa Seselwa ek en etranze. Gouverner Labank Santral i dir i ti rankontre sa bann travayer yer apremidi, kot i ti eksplik zot sitiasyon. Lotorite ti osi demann sa labank pour enform son bann travayer lo sa bann devlopman e pour asire ki zot ganny trete byen e resevwar zot konpansasyon ki'n ganny spesifye dan Lalwa Lanplwa. Nou, Labank Santral, nou pou ed zot pour zot ganny plase dan lanplwa. E sanmenm sa, dan nou konversasyon ki nou ti gannyen avek bann labank yer, nou premye letap, se ki zot ganny abzorbe dan nou sistenm banker. E si sa pa arive, nou al lo bann lezot letap kot sa bann staff i ganny en debousman travay. Swivan laprouvasyon Labank Santral pour sa labank ferm son biznes Sesel, Labank SBM pa pou aksepte okenn nouvo biznes. I pou reste ouver selman pour bann prosesis ki bezwen swiv dan kad demars pour termin son loperasyon. Sa enkli repey tou son 144 kliyan ki annan larzan dan kont sa labank. Laplipar bann kliyan, 88 poursan, i annan mwens ki 25 000 roupi dan zot kont dan sa labank. Sa labank pou osi repey son bann det an relasyon avek son loperasyon Sesel. Nou pe dir bann kliyan pour zot bouz, pour fer demars pour zot bouz zot bann deposit avan le 30 Oktob. So nou pa anvi zot esper dernyen minit. So nou anvi imedyatman zot fer sa demars, ok? Kliyan pou kapab tir cash up to 25,000 roupi, ok? Me selman nou pe ankouraz kliyan pou rather fer transfer. Si zot pe tir cash an 25,000 roupi, nou pou demann zot pou kit en resi, sa withdrawal slip ki zot gannyen ek labank, pou zot fer sir ki zot pa ganny okenn difikilte letan zot a met sa larzan dan en lot labank. An sa ki konsern loan ek lezot fasilite kredi, SBM pou enform son bann kliyan lo laranzman ki pe fer, ouswa diferan opsyon pou zot fini repey ouswa transfer zot det. Labank Santral pe osi konsey manm piblik pou aret fer peyman ouswa aksepte cheque relye avek okenn kont SBM apartir Sanmdi le 1er Out. Me menm sa, Labank Santral ek bann labank komersyal pou kontinyen aksepte cheque ziska le 30 Oktob. Labank SBM pou ofisyelman termin son loperasyon Sesel le 18 Desanm, ki dat provizwar kot son license pou ganny cancel. State Bank of Mauritius i osi annan brans Moris, Madagaskar, Kenya ek Lenn. Oditer Zeneral Gamini Herath i dir lafason ki larzan pe ganny servi dan sekter piblik in amelyor en kantite. Sa i akoz depi 2010, i annan en nouvo lalwa pour Lofis Oditer Zeneral ki permet zot travay dan en fason pli endepandan e akoz zot pe travay pros avek sa komite dan Lasanble Nasyonal, FPAC, ki siperviz lafason larzan Leta i ganny servi. Msye Herath ti pe koz kot en aktivite ki'n organize pour mark 10 an depi ki sa lalwa in vin an fors. Dan lasal kot sa aktivite ti fer, restoran Seafront ICCS, ti annan en legzibisyon bann rapor anyel ki Lofis Oditer Zeneral i fer. Rapor pli ansyen i date 1969. Me ziska 2009, rol Lofis Oditer Zeneral ti limite. Sa ti sanze an Zilyet 2010, kan sa lofis ti konmans travay anba en nouvo lalwa ki apel Lalwa Oditer 2010. Sa in fer ki son rol in elarzi e permet ki i travay dan en fason pli endepandan. Pandan sa 10 an ki'n pase, Oditer Zeneral Gamini Herath i dir lafason ki bann diferan departman dan gouvernman pe servi zot bidze in amelyor en kantite. The use of resources have been on a progressive path, whereby you would see less and less cases of maybe non-compliance or waste and abuse of funds. The FPAC hearings have had an impact on the improvement of public administration, because if they do not discuss the report with accounting officers, now of course they do so publicly, so there is no pressure being put on the accounting officers to do better in terms of resource utilization. Apard odit finansyel, Lofis Oditer Zeneral i osi prodwir rapor lo performans en lorganizasyon oubyen departman ki son travay i annan en lenpak direk lo manm piblik. Enn bann rapor pli resan i sa rapor spesyal lo zestyon lakot ki ti pibliye boner lannen pase. Sa rapor i koz lo bann defi e fer bann rekomandasyon. Oditer Zeneral i dir plizyer sa bann defi in ganny adrese e ki i byen satisfe avek progre ki'n ganny fer. As of today, the number of the steps have been taken and the shortcomings that I highlighted through the report have been addressed to some extent. But we will have to do a follow-up to see whether all issues have been addressed and whether the steps taken are satisfactory and they are addressing the shortcomings. At the time we did the report in 2019, early 2019, there was no integrated coastal management plan. But today, I think a couple of weeks ago, we heard the government talking about the coastal management plan. Menm sa, i reste touzour bann defi. Msye Herath i dir i difisil pour enplimant e siperviz bann lalwa pour rod bann lekipman ek servis dan sekter piblik, akoz i napa bokou swa dan Sesel. Where you want to check the competitiveness of prices, you may not be able to do so in all cases, because you don't have suppliers to choose from. So, where the supply is limited, where the suppliers are limited, you don't have a choice actually. So it's the requirement for obtaining quotations, going for tender, would be a little bit more difficult to implement. But by and large, the procurement laws are being followed. I ti annan Prezidan Larepiblik, Danny Faure, Speaker Lasanble Nasyonal, Nicolas Prea, Minis Finans, Lousteau Lalanne, ek lezot envite kot sa seremoni. Msye Herath ti eksplik rol ki son lofis in zwe pandan sa 10 an e osi son relasyon avek lenstitisyon ki regroup bann lofis oditer zeneral dan bann pei ki koz Angle dan Lafrik, ki ti ede prodwi sa rapor lo zestyon lakot. Sa seremoni ti termin avek en zes senbolik kot Msye Prea ek Herath ti koup en gato spesyal pour sa lokazyon. Ziz Gustave Daudet in rezet tou lobzeksyon preliminer ki avoka Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, TRNUC, ti'n prezante. Sa dan ka kot SPDF in anmenn sa komisyon an kour pour li pa fer lanket e ekout ka ki'n anmenn devan sa komisyon konsernan sa de solda ki ti disparet Assomption preski 2 an pase. Parmi bann lobzeksyon preliminer ki avoka TRNUC Karen Domingue ti'n anmennen, i ki sa ka pa'n ganny plede parey fodre lo non Attorney Zeneral e ki i annan lentansyon malisye de lapar SPDF. Nou'n fer resorti osi pour dir ki nou krwar pour dir i annan bad faith e ki sa bann keksoz ki pe ganny anmenn devan, zot pa ti bezwen pour zot anmenn devan kont komisyon. Akoz komisyon, nou pe dir pour dir ki i en body ki annan menm pouvwar avek Supreme Court. Obviously, si i pa pe fer son louvraz, par egzanp, i pe abiz son pouvwar, i pa pe ekout dan en fason toulede kote, i pe azir dan en fason bias, then sa i bann ekse ki pa sipoze fer anba son lalwa. Me napa okenn laprev pour dir komisyon pe fer sa. Akoz mon krwar tou dimoun ki swiv komisyon, pa akoz mwan mon avoka komisyon, zot vwar pour dir komisyon i tant pour ekout tou e i fer son lanket dan en fason ki i fer li in a well-rounded way avan i menm i fer en desizyon. Ler i ti pe donn son desizyon lo sa bann lobzeksyon, Ziz Daudet ti rezet sa de premye lobzeksyon. I ti dir ki pouvwar ki Lakour Siprem i annan i pli gran ki pour sa komisyon. Komisyon napa gran pouvwar ziridik zeneral parey Lakour Siprem. TRNUC pa kapab perform serten fonksyon Lakour Siprem akoz limitasyon son manda e mankman ziridiksyon siprem. Alor, sa komisyon pa kapab ganny konsidere konman en antite ki parey Lakour Siprem. An sa ki konsern lobzeksyon avoka TRNUC lo ki sa komisyon pa ti ankor fer okenn desizyon si i pou ekout ka disparisyon sa de solda lo zil Assomption, Ziz Daudet ti dir ki in trouve ki bann dokiman in montre ki komisyon ti'n fini formil en determinasyon an koneksyon avek enn sa ka. I dir ki largiman ki i bezwen annan en desizyon ki sertifye i mal e pa relevan dan desizyon SPDF pour met sa ka an kour. An sa ki konsern lobzeksyon ki SPDF pa kapab anmenn sa ka an kour lo son prop non, me ki i ti devret anmenn lo non Attorney Zeneral, Ziz Daudet in dir ki sa i pa grav, me i en keksoz ki kapab ganny amande pour ki sa i kapab ganny determinen. An konsekan, lo determinasyon ki petisyoner i rekonsider sanz son non sorti SPDF pour vin Attorney Zeneral dan sa ka, Ziz Daudet in dismiss sa de lezot obzeksyon. Ziz Daudet in donn dat le 11 Out pour petisyoner dan sa ka ki SPDF pour fer son lamannman neseser e apre sa, merit sa ka ava ganny ekoute e en dat pour sa pou ganny anonse pli tar. E Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal in ozordi ekout bann dernyen temwen an piblik. Komisyon pou kontinyen ekout bann sesyon prive ziskan Septanm e aret son bann sesyon pandan peryod eleksyon. Chairman e Vis Chairman Komisyon in dir ki sa lannen in al byen e ki travay Komisyon in al pli vit ki zot ti'n prevwar, malgre ki annan serten defi. I, Gabriel Louise McIntyre, do swear that Deza en an in fini pase depi ki bann komisyoner Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal ti sermante pour zisteman deservi en manda pour fer lanket dan bann lensidan labi dan lepase e anmenn sa rekonsilyasyon ek linite nasyonal pour pei. Depi letan ki komisyon in konmans ekout bann konplenan ek temwen lannen pase, zot in anrezistre 494 konplent, 25 konplent ki pa'n ganny aksepte, 144 ka ki pe travay lo la konmela e 423 temwen ek sispe ki zot in deza pe travay avek. E Vis Chairman Komisyon, Michael Green, in dir ki travay komisyon in al pli vit ki zot ti pe antisipe, malgre pandemi COVID-19 in met serten retar pandan sa peryod restriksyon lo mouvman. Nou'n fer en travay tre difisil, tre lour, e mon krwar pour sa premye lannen, en keksoz ki nou tou nou nouvo avek, nou'n kapab perform ase byen. E ki bann defi ki zot in fer fas avek pour sa premye lannen? Non, en defi, par egzanp, bann kontrent bidzeter ki nou annan. Nou napa ase resours, nou napa ase staff, nou napa ase lekipman. Sa i en defi, epi ou annan bann ki'n komet bann lofans ki ziska prezan zot ankor pa oule vin devan. Dezapwentman i vin lo, premyerman, ou ganny en kantite kritik ki pa valab. Ler nou ti konmanse, ti annan preski toulezour dimoun ti ganny ensilte lo Facebook. Nou'n demande, silvouple, pa kontinyen fer sa, arete. E apre, dimoun tanzantan i vini, i dir ou, i bezwen vin montre ou, vin dir ou pour dir entel in manti, entel in manti. E fodre dimoun i ekout en pe pli byen sa ki pe ganny dir. Lo son kote, Chairman Komisyon Gabriel McIntyre in dir ki dezapwentan ki en bon pe bann ki'n komet lofans oubyen ki annan lenformasyon lo bann labi pa pe vin devan. Perpetrators have disappointed me, a lot of perpetrators. The fact that people that know things, that are responsible or bear some responsibility, are not willing to come forward and disclose their role in certain actions. That this is a truth commission, it's about getting the truth, and it needs everybody to participate, regardless of the role you play in that truth. So that's disappointing to me. Malgre tou defi, bann komisyoner pa dekouraze e zot reste ferm anver zot manda e parol ki zot in sermante. I think overall there's a desire for reconciliation and national unity on the part of people. It's just getting them there, getting them in a place where they will actually reconcile, and that takes time. Many countries that have had much worse situations than this country have, so I believe, yes, it can. We will do everything we can to achieve those objectives. We are still building trust, I believe, with certain segments of the community who are still a little uncertain about the motivations of this commission, but our objective is reconciliation, national unity, and we will continue on that path, and we hope that we will achieve it. Mon krwar bann lendikasyon ki nou annan ziska prezan, nou pou kapab, nou pou fer tou sa ki nou kapab fer. Mon konnen nou pou ganny sipor en gran parti popilasyon, e mon krwar nou pou kapab desarz sa manda. Komisyon pou kontinyen ekout bann temwen e konplenan an prive ziska Septanm. E apre sa, tou pou arete pour sed laplas pour eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal, vi ki komisyon pa anvi ki bann sesyon sa komisyon i vin parey en form kanpanny. E apre eleksyon, komisyon ava repran son bann sesyon normal. Swivan desizyon Konsey Minis sa semenn, Minister Lanplwa, Imigrasyon ek Leta Sivil in anonse ki in cancel GOP tou travayer etranze ki pa dan pei an se moman. Sa desizyon i pran lefe deswit. Sa i fer ki bann travayer etranze ki ti pe vin travay isi e osi sa ki ti pe retournen pour repran zot travay pa pou kapab rantre dan pei. Minister Lanplwa, Imigrasyon ek Leta Sivil i dir sa desizyon ki'n pran dan lentere piblik pa pou afekte bann travayer etranze dan servis lasante, sekter lagrikiltir ek lapes. I dir ki pou annan nouvo mekanizm an plas pour re-evalye merit bann pos letan ki pou annan nouvo laplikasyon pour GOP. I dir ki pou annan E sa, pardon, i aplikab pour bann dan proze priyorite nasyonal, servis lasante e sekter lagrikiltir ek lapes. Minister Lanplwa, Imigrasyon ek Leta Sivil i ekspekte donn plis detay sa bann prosen zour. Preski 200 etidyan Lakademi Tourizm Sesel, STA, in graduate sa semenn dan plizyer seremoni graduation ki'n fer pandan plizyer zour kot lakademi menm. Sa group etidyan ki'n etidye pandan sa dernyen 2 an, ant 2018 a 2020. Seremoni prensipal ti fer bomaten, kot ti annan seremoni award pour bann meyer etidyan. Etidyan restoran e bar, Sherifa Amis, in resevwar lakoup Prezidan konman meyer etidyan dan sa group. Sa 186 etidyan Lakademi Tourizm Sesel, STA, ki'n graduate sa semenn, in kalifye dan 10 diferan course, kot zot in sorti swa avek en sertifika oubyen en sertifika avanse. Sa i enkli bann course apranti osi byen ki course a plen tan. Parmi ti osi annan 10 etidyan matir ki ti'n retournen pour fer zot diplonm avanse dan management lotel. Pour sa seremoni award bomaten, 34 etidyan ki'n meyer dan zot laklas respektif ti ganny rekonpanse. Pour sak course, le trwa etidyan ki ti meyer, swa lo kote akademik ou pratik, e osi etidyan ki'n montre plis zefor ti ganny rekonpanse. Dan serten ka, menm etidyan ti osi meyer lo kote pratik, osi byen ki akademik. An zeneral, i annan de etidyan ki'n montre plis zefor, Jermine Nibouret e Anthony Jeremy. Alana Passamin ganny mansyon spesyal. Pri Minis in al pour Liane Rose e Brigitte François. Pri Leadership pour meyer etidyan diplonm avanse dan management in al pour Kerry Ann Joubert, tandis ki pri pli prestizye ki lakoup Prezidan in al pour Sherifa Amis, 19 an. I ti resevwar son lakoup akote Minis Dezinyen, Madanm Macsuzy Mondon. Mon pa ti ekspekte, premyerman, me selman i zis ki en keksoz ki ti dan mwan, mon ti kontan partisip dan bokou aktivite, fer bokou keksoz, e mon vreman friendly, mon en dimoun ki open. And then mon ti deza president of the school, mon ti ganny, mon ti elekte mwan pour vin president, be the voice of the student. So yeah, mon krwar tousala in vin en lenpak, in vin en lefe, in fer mon ariv ozordi koumsa. Mon tre kontan, e mon remersye tou bann teachers ki'n krwar dan mwan. Mon konnen annan bokou zot i happy ozordi, akoz mon deserve sa. But mon dir zot mersi bokou. I annan ankor etidyan ki pou fer zot happy parey mwan mon'n fer zot. Keksoz pa anba kontrol. Bokou bann lotel ki nou ti'n met nou CV, zot in konmans anvoy nou bann emails ki soon as ki nou konmans ganny kliyan dan pei, nou pou get back nou louvraz ki nou'n demande. E dir nou kwa ki ou ti anvi al fer egzakteman? Well, mon ti pe fer course restaurant ek bar, advanced certificate. So yes, mon ti pe al fer li as a waitress. Ki lotel an partikilye? Well, mon kontan Hilton Northome. Sherifa i parmi set lezot etidyan ki ti annan potansyel pour resevwar sa lakoup. An sa ki konsern son labours, i dir ki i pou deside pli tar. As of tomorrow, we will press the play button again, and we will relaunch our tourism industry. And we've made sure that we are selective in the kind of tourists that we will be bringing back to Seychelles. We put a number of measures. The hotels are ready to reopen, and I believe there will be plenty of opportunity for all of you to get back to or to get into the industry. Today we have 12,000, almost 13,000 people working in the tourism industry, and fortunately a large amount of them are foreigners. And it's costing the country about 50 million US dollars, which disappears because these people have got to send money back to their countries of origin, and that's not good for economy. So we need you to get into those establishment in the industry and to stay there. It might not be easy, it might be tough at the beginning, but just like it has been not so easy at the school, if you persevere, you'll get there. Bokou parmi sa bann nouvo graduate i deza pe travay. Nou'n fer nou bann seremoni award a trwa par zour, e sa pour asire ki i annan ase distans e ki nou kapab annan kontrol. I annan en gran nonm ki ankor dan lanplwa, pa tou zot anefe ki'n perdi lanplwa, akoz nou bann etidyan sertifika avanse, zot in fini depi pli boner dan lannen, alors bokou i deza dan lanplwa. Nou bann etidyan apprenticeship, zot fek fini, e manrmay ADHM, zot Parey mon'n dir, dernyen repeat exam ti fer Lendi pour zot. An zeneral, zot oke, nou vwar pour dir i annan en gran nonm ki deza dan lanplwa, e i annan en gran nonm osi ki zot pe prepar zot pour zot al dan lanplwa, akoz zot in deza ganny kriye, e zot ti pe zis atann sa zour pour zot al fer zot bann interview. I normal ki zot annan en pe konsern an vi sitiasyon, mon krwar nou tou nou annan menm konsern, e nou pe vey sa sitiasyon touris konmans antre apartir demen de pros pour nou kapab vwar ki mannyer sitiasyon i deroule. Santer e konpoziter popiler Derek Bonnelame, koni konman Gato, in ganny rimann pour 7 zour. Sa i an koneksyon avek son larestasyon semenn pase an posesyon pros 1 kilo sispekte kanabis. Gato, reprezante par avoka Clifford Andre, in ozordi ofisyelman ganny sarze pour posesyon kanabis par Lakour Siprem. Gato ti ganny arete e met an detansyon Vandredi le 17 Zilyet par gard Perseverance. I ti an posesyon 933 granm ki lapolis i sispekte i rezin kanabis oubyen sa ki dimoun i apel hashish. Nou ti zwenn Gato kot Lakour Mazistra avan ki i ti al Lakour Siprem pour li ganny sarze. I ti dir nou ki i ti pe ganny akize konmkwa i en trafiker drog e ki li i pa'n zanmen fer sa. Mon pa'n zanmen trafiker drog, mwan. Mwan, konsomater marijuana serye e proud of it akoz mon konn son benefis. Mwan, ozordi, mon vin la. Sa va fer. Gato i en santer popiler ki son bann sanson i pas bann mesaz pozitiv e i ganny apresye par bokou dimoun, espesyalman sa enn ki apel Personn Pa Konnen. I osi annan en sanson ki apel Respe, ki dan son video klip i servi bann zanfan. Mwan fodre pou donn mwan respe pou ganny respe. Si pou mwan ou napa respe, napa respe. Mwan fodre pou montre respe pou ganny respe. Ou mwan pou respe, mwan fodre pou respe. Malgre ki Gato in admet ki i servi marijuana, sa drog i ankor ilegal Sesel. E vi ki annan bokou dimoun ki swiv e apresye bokou son bann sanson, sirtou bann zenn, e lefe ki in admet piblikman ki i servi marijuana, sa i pa portre konman keksoz pozitiv, me Gato i santi diferaman. Mon krwar pour dir in ler pour nou legaliz marijuana konmsi, akoz en ta keksoz ilegal Sesel ki ou trouve i pa fer sans, vreman. Selman marijuana, akoz fransman, si nou fer, nou tyek en kou, nou mars en kou, nou get en kou, etidye, nou pou trouve, be napa okenn dimoun ki servi marijuana ki fer krim, ki vole, ki fer bann keksoz koumsa. Okontrer, bann dimoun zot asize, menm zot annan en ta problenm, pike problenm, me selman zot asize pozitivman, zot sey travay keksoz pozitiv, vreman. Ki mesaz ou annan pour pase avek lazenes? Eski ou pe dir bann ki pa pe servi la, zot, eski ou pe konsey zot, ouswa ou pe dir zot koumsa, ou'n pran en swa, ou pe servi, me eski zot, zot pou bezwen pran sa pa ki ou pe swiv, sirtou bann ki pe swiv ou dan ou lamizik? Non, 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 mon pa pe dir personn ale servi marijuana, non, non, non. Sakenn i son swa. Vreman, selman ki mon pe dir se ki annou donn tou dimoun son swa. Se ankor dan 7 zour ki Gato, ki an se moman lo rimann, pou repas ankor ankour. E aprezan, nou revwar bann gran tit sa bilten. Komisyon Eleksyon in konfirmen ki eleksyon prezidansyel pou fer ansanm avek eleksyon Lasanble Nasyonal. In annan reaksyon miks swivan lanons Prezidan Danny Faure pou fer sa de eleksyon ansanm, ki fer ki Lasanble pou disout avan son manda i fini. Serten parti politik i siport sa desizyon e i annan ki pa an faver. Speaker Lasanble in dir ki travay pou kontinyen semenn prosenn avan ki Lasanble i disout e i swete konplet serten travay kle ki ti deza lo latab. I neseser pou reouver airport pou relans lendistri touris e aktivite ekonomik. Sa i en deklarasyon Prezidan Faure la ki bann premye vol komersyal pou pasaze i rekomanse apartir demen le 1 Out. E premye vol komersyal pou bann pasaze ariv la demen i en vol Emirates. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal in ozordi ekout bann dernyen temwen an piblik. Nou'n aprezan ariv a lafen bilten. Mersi pour swiv.